Aru niphai 6 arni Phonglokpet ahavar along ingdeng 50 Sertalin asengkan katalon pon along kecheng ajaimek lake porphai 7 pen Ove Kimi Club alama kangthur pon. Ove Kimi Club ameiphu Bidya Hanse ahin pensi ingthur pon. Lama ingthurdet pen puthot chikimo ajaimek dengpon lake Ove Kimi Club chunbang Dayaram Tokbi ahin pen karlitang atum aphan chikimo pon. Porphai 9 Symposium on Drugs and Alcohol Abuse Assistant Professor Diphu Govt College Ranjit Hanse ahin pensi than pachini pon. Lapen Career Counseling Dr. Lipson Rongpi ahin pensi than pachini. Lapen porphai baji 12 malom pen rat ameiphu padopon, labangso rat ameipi along aluhi sarpo aman apeng pen kachetongdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe, Karbi Lammet Amei chunbang Joysing Tokbi, KAAC Board Chairman Prakash Sangma, Langpher VDC Chairman Noren Killing, KSA CEC Vice President Mohan Ingti Kathar, abarim Ove Kimi Club ameiphu Hemari Bey lapen kethe kiding atum nangchetongdunsi mei ardi chipidun. Lapen Ove Kimi Club atum KAAC EM Madhuram Lekthe aphan sita pimpur alo sitame pi pajirdun, labangso pimpur alo along kejongdun lake open stage therang mate hem block sita jongdun. Lapen EM Madhuram Lekthe ahin penta Ove Kimi Club atum kejongdun ateng pensi pajirpo pusi lamchak chipitekanglo. Lapen Bandarivar sitame pimpur alo along jongdunde pin sitame Madhuram Lekthe ahin pen ning keme pen ajok Bandarivar sita pi Ove Kimi Club atum aphan pi pajirtekangsi pachinitekang. Lapen Ove Kimi Club atum pusitame pimpur alo kipidun ateng pen Madhuram Lekthe ahin pen lamchak pitekang apot Ove Kimi Club atum Madhuram Lekthe aphan karcho pajirdun. To, kechengsi kado hena kardom pajir-iklo. Pini dak Phonglokpet ahavar, Phonglokpet Ove Kimi Club ahin pen ningkan 50 pechok Sertalin katalonlo. Ningkan 1971 pen non an ningkan 2023, ningkan 50 kechok pini Sertalin katalon. Labangso arni neli nangchetongdun long, neli kopailo. Athe pamuheta neli thanlo je club pu ahormu abangke penang an a club abangke kithisi ke-onglo. Dak Phonglokpet ahavar atum abang labangso Ove Kimi atum chepareng tengponsi pini anta laso kepareng sap padover labangke neli alanglitum aphan kechengsi suri suri kachoro pajirponlo. Lason adim henlo ilitum hako ko ta do je kachethan kachimum lam lun tomo punon. Asontin alam ahormu sitame rong along kachingvai kachingsai along pusitame lason club alongsi kedo do. Non abangke pirthe kachelar asonlo. Non ke lason adim along abangke avesi non abangke kaprek kaprek community hall tangho pini lasonsi ki-ir tang ki-ir padoponlo. Anke adim mokha ta chiponbom chiponbom. Penang adim abangke club alongle ta ke kavesi ke-onglo. Ta pini dak Phonglokpet ahavar atum abang non anta pu ke bipon thekver ke labangke ilitum chorovek nangji. Lasi ladak kachethan kachimu pen sita dolo. Dak keklem barim atum, dak mane inut thekser abangphu lo, intellectual person pulo, lammet along kongchum abang lo, Joysing Tokbi akai ta thanlo, alanglitum ta ladak pensi keplang kephiklo, kecharli angthun punon, asontin along sitame ladak pensi keplang kephi alangtum angthun kebiponlo. Si pini anta alanglitum dak pareng saplo. Lapen la Phonglokpet ahavar along penang an officers kethe keding, arleng kethe atum ta matlo, non ason lapu Longsing Tokbi, alangli ta labangso club along ahut isi ke former members lo, lapen Ramsing Timung punon abarim MAC, alanglitum anta laso Ove Kimi Club pensi keman abangphu bangpi atumlo. Lasi lahai henlo, ne kethan ami alam pading oilo, nanglitum kadokave sitame bidi sore amokha abang chepachoidunbom, lahai ilitum keme ahormu along abangke ilitum cherapdun nangji. Bidi pidun nangji thek-an ason abangke. La ilitum kaita chi chot thip nangji. Kedotang ahormu abangke itum pangbu nangne. Kedotang ahormu along kopisi kechok damde, kechoklim ave ma, labang pachokji aphan abangke ilitum kadokave ta cherapdun nangpo. Pen ladak pachingthurni amo dolang. Alanglitum kephir kethak ahem ta nanghangdunlo. Lasi neli non la Handloom and Textile a EM ahisap, ala memorandum lang ta alanglitum nang heridun do, nanghangdun do, lasi moning alom ladak kephir kethak, kepachihungji aphan abang sitame neli ahem kekim piponji aphan ta lamchak chechak tekanglo. Lapen ke ilitum kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan sitame alanglitum isi tokjir alo memorandum ipi do, si alangliphan sitame alangliphan kechohang pon mate alangliphan jitu development ahormu kehang pon kopima kedo ahormu an sitame laso alam aputhak neli kepali damji aphan ta lamchak chechak tekanglo. Lasi la-an ik avelo. Ya. Ove Kimi Club atum neliphan nanghak dun abangke open stage nangji pulo. Open stage abangke neli moning MAC Development Fund pen klem piponpo. Lapen ke kephir kethak hem ke mo neli thanelo. Lata neli klem ponpo. Lapen ke dolang, isi hini dolang. Isi isi keklem ponji aphan bor-i ponpo. Ha? Ke-advice tekangji abangke mo pen ta neli thanlo mati. La non kedobom pathi deri. Pareng thu nangpo. Ansose si ladak pachingthurji aphan klem pon nangpo. Club ahormu ke ave tanglo mati non ke. Pe ha? Akaprek a-club atum ta ladak pen charlidun nangpo. Pini ningkan phokep an ladak kosonsi club kepareng theklo. Labang ilitum charlidun nangpo. Aphrang phrang konatsi club kedo ma, non abang club chepangbolap. Lason di ma labangke, ladak Phonglokpet along Ove Kimi, jitu laso kechari abangphu bangphi along ilitum bidi sore dun nangpo. Non ta nanglitum theklonglo. Penang adim do non ta jok ta dak encroach abang ave. Boundary ta avelo, thang ta avelo, ta encroach abang ave. Chepangthirjir ahem ta do. Lasi lahailo, itum mesen ahormu ke charlidun nangpo. Lalo. Labangso amei kerap adak 7 pensi lama ingthur ponlo, Ove Kimi Club alama, ingthurdet aphi chithimong deng pachunlo, labangso aphi kaprek kaprek asai angdeng symposium pen chenglok, alumni meet, lahai rang-et pen non leadership public meeting along sitame akehai neli Tuliram Ronghang sir si labangso ameipi along, rat ameipi along abangke alohi sarpo aman pen nangchetongdunji alam do, puvoiphit sitame alangli kaprek asai kedokok ajok ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Monoram Lekthe si pini labangso Sertalin Karcho amei, rat ameipi along ke alangli si alohi sarpo aman pen nangchetongdunlo. Kaprek kaprek jam la board chairman atum ta nangchetongdun. Lasi alangli nelitum ahin pen, Ove Kimi Club ahin pen memorandum kipidun do, labangso memorandum kipidun lake office building cum conference hall. Ipu isi abangke, lapen isi abangke boundary wall, lapen ke CEM aphan panong abang lake, lapen EM sir aphan panong abangke la open stage, lapen ke traditional attire, la traditional dress amokha, Karbi traditional dress amokha, lapen ke hala musical instrument. Lasi laso ahormu alangli sir nangchechak pon ateng pen chun ponpo pusi nelitum Ove Kimi Club pen ning chedam. Thur ponlo, la amei ingthurdet aphi chikimo asai deng ponlo, chikimo asai dengdet pen la symposium pu isi ajai mek en pon nelitum lake hala drugs and alcohol abuse pu isi ke, isi abangke career counseling, ladak abangke sir Ranjit Hanse, Assistant Professor, Diphu Government College pen nangchetongdunlo, career counseling along abangke hala Doctor Lipson Rongpi sir nangchetongdunlo. La tangdet pen mohet la rat ameipi abangke alumni meet ta dolang. La jutdet pen rat ameipi abang cheng ponlo. Rat ameipi chengdet pen non baji 4 pen ke, abangke lun tanam alim, lake Karli Time Kaniram Tokbi, Founder General Secretary, amen pensi lun tanam alim kado pon. Laso pini nanglitum aphan la EM la boundary wall sitame nangpiponpo pu, nanglitum memorandum submit dunde pin pen sitame nanglitum aphan nangpiponpo pu, laso aputhak ko-ansi ning chingsamde? Labangke sir aphan ke ekdom pilo puji ke ho. Ning mane ning kangsam thektik akero si piponpo, Ove Kimi Club ahin pen ke. Alangli laso na memorandum pipe pin pen sitame ning alang amat hamek do-etlo pu alam abang ke. Lasi Ove Kimi Club pen ke alangliphan suri suri akardom pajirlo, kurvangthu pajirlo, lason EM Langpher along input mesen, alangliphan pen inut kopailo alangliphan, ason EM aphan chalo pusi Ove Kimi Club pen ke matha. Ako dak isi pudam lote la high century sitame non akimi longponlo, lasi dak Nanglitum la Phonglokpet ahavar arat pen ko-an ning kachingsam laso aputhak? Lake Phonglokpet arat pen ning chingsamlo, lake Phonglokpet ta kali non titi alangli, ilitum chinidunlo, Baghali ator ta do lo pusi chini. Lake bara HOD la Bidhan Sabha Diphu, lasi ingkup alangli EM keman pen ningkan isi si dolang mo, ningkan isi si dolang alang EM kepi, ha? Ningkan isi, ningkan isi si dolang pon EM sar lagi si bom de. Lasi la arang bom itu alang menmen laso abang athai abang keklem pon dong dong det. Abang ke nelitum Phonglokpet arat laso abang ke so pik an. Lasi laso Phonglokpet Higher Secondary along tame nelitum kipu abang ke lalo, local atum, Karbi akhei aphan si ke-ongdung, alang abang ke, alang abang ke pipon asonte ning chingsam isi. Duarbagori constituency keparlo Habe Rongphar arong Singna Lekthe LP School along teacher amethang asai cheklemkle pu alamthe social media along klangrok. Alamthe puthot Habe Rongphar arat atum lamklar chepaklang ponthu. Bonsita ahokpet alamthe ke Singna Lekthe LP School along thanbang lake ni 15 mate 15 days apharman suti ke-en alamthe application alo sita chipi tekanglo pusi non birta nangpalethu. Bonsitame nelitum ahokpet abirta chini pamemedet ajok teacher mate thanbang amethang asai cheklemkle pu alamthe birta chatai along paklangroklo. Lasi labangso alamthe lake ahok kali pusi Habe Rongphar arong arat atum pen puthot lamklar chepaklang ponthu pusi lamthe chepaklang pon. Lapen Habe Rongphar LP School along ASMSC President Rajen Ingti sitame ahokpet alamthe rat aphan pachini ponthu. Lapen puthot Habe Rongphar LP School along aphan KAAC Education EM Richard Tokbi aphan choningri padopon. Labangso school lake arji dingklui pen sitame laso school kimponlo bonsita non school ahem chelangno daksi school repairing aphan boundary wall kijum alang nangpipon asonte mesenji pusi pherangke kephame along pachoningri ponthu. Deihori pen Amos Ingti. Nelitum school ke, school men abang ke Singna Lekthe School, LP School. Lasi pani siak ko la pherangke atum vanglo. Di koson koson ladak ke pulo. Ko ke neli ke, mane, pisili alam chinine pen hala sar chuti ke-en pine pu chinine amatsi neli ningjedetlo ba EM aphan ta choningrilo jalo. Ningjedetlo lasi non lamklar nangchipiklo. Lasi non abang ke pu la alangli office angho ta vangthulo, EM si nangtoilo pulo. Lasi non abang ke school ta dothupo, master ta vangpo pusi non nangthanlo lasi ako neli ko lamklar nangchipilo la. Tangte labangso Singot Lekthe LP School amaster ni ko-an apharman si chuti en-iklo, labangso aputhak ke nangli chinidun-ik ma tangte? Non neli karjulong ateng pute 15 an si chuti en, pini an si tarik 6 la chuti en ateng ke jolo si karjulong. Labangso chuti en pini last-iklo ni 15 apharman pu. Te penap chevangpo pu nanglitum lapuson abirta long mate la sar aphan? Oh, birta longlo, la president amatsi nangthan-iklo. Nangpi sang Rajen Ingti si president nangthanlo, vangpo penap penap di pen ke master ko nangten thupo. Nelitum aphan nangthan. Lasi ta chorolo lasi vangthupo pulo, mesenlo lasi school abang kai ateng dopo si ta ning arong. Tangte labangso Singot Lekthe LP School along osomar ke bang an bak do-iklo? Ne bang 35 ne do. Aphai ke neli ke than de pot pada ap, lan ke doji. Total ke 40 bak do-ik bo. 40 bang piket ne doji. Ne ke dak 35 ne an ke dun bo. Laso school. Tangte labangso Singot Lekthe LP School along SMC committee along nangli kopine arpu do do ma, ke-en dun do ma? Neli ke member. Chong. Aphrangsi pherangke kelang arat aphan kardom pi pajirlo, lapen anpar sitame pini Singot Lekthe LP School mate Habe Rongphar arong along pherangke abitung atum nangkehumri apot neli ahin pen akero pi parpiklo. Lasi pini nelitum ahin pen labangso pherangke atum along lam klar kipidun kangtung ke lalo je kedamtang niphai kethom alom abirta keklang, Singnot Lekthe LP School along school thanthe mate master chevangve mate school pangramthe pu abirta keklang along neli ahin pen kaningjedun kangtung ke lalo je, labangso school along ningkan 2020 pensi master nangkejoin chenglang, laso aphrang ke master ave, lasi penang pen ningkan 4 running lo, lasi ningkan 4 angbong pen ningkan 2 ke corona mate COVID-19 si chodetlo, school college anta avedetlo, lapen non ningkan 1 abangke lapu a school running voilo, kedamtang Ganotsav ahut setame laso school patilo, lasi sodak abangke school kanghapchek mate kevangvedet alam abang lalo je, luthan abang abang alangli piso ke-en mate ajutang dokok ajoine department pen ni 15 apharman suti kechohang do, lasi labangso suti kechohang ateng pen pini tarik 6 an abangke mate niphai 6 an abangke alangli kejutlo, lasi mo hopta angbong pensi school than pame pu mate a master vangpo pusi neliphan ta nangchechaklo, lasi labangso alam abangke neli ahin pen setame lamklar pidunlo, lapen anpar setame labangso a school along jitu central scheme JJM pen isi ring well mate lang-ejun avarsai kipi do, setame komat amen ne lake education department aphan ta chiningrilo, sir aphan ta chiningrilo, EM sir aphan ta, lapen anpar setame PHE department aphan setame neli kipu damji abangke labangso a school amen pen apak le kam long setame prapjin pen nangpattangji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Pini arni setame thangnat ta ladak ketheklong avelang labangso school along jitu JJM ahin pen mate central scheme pen nangkepi lang-ejun avarsai ke thangnat ta avelang. Lasi neli ahin pen labang la-ansi kepaklangdunji aphansi neli ahin pen arjap-iklo. Kardom. Neli men, neli labangso school along a managing committee president. Kardom, neli choningri kangtung abangke non Karbi Anglong Autonomous Council ilitum chinghon nai a Richard Tokbi si alangli education EM lo, lasi nelitum aphan laso school, Singnot Lekthe school kekim ta nangkan dolo, ke non ke annual lo, lasi repairing nangpi nangji, nangpite pusi choningrilo sir, lasi nangli ahin pen ta nangrap tha. Te ko sir aphan choningri lithotlo. Lasi non laso school aphan boundary wall ta prapjin pen nangpi asonte beparlo. Education EM aphan Richard Tokbi aphan choningrilo. Lasi neli ke non neli men ke Rameswar Rongphar. Dak school along ke member chot. Member si do. Te kardom, neli non nanglitum angno neli lamphlar kipilo. Lasi arnisi ako neli chininedetlo. Mane officially alam ke amat sir ta vangvedet. Kethang khobor ta ave amatsi neli EM sir aphan ta choningrilo he. Lasi laso school kemesenji aphan abor ipi tha pu choningrilo. Ako non lamphlar kipithulo. Neli lahai angton alam chininedet amatsi neli ke rong aso. Dak members dodun he, managing committee along. Lasi non abangke laso school aphan la master ta vangpo pulo. Ke sir aphan ta si choningri kangtung ke la non ahem tame heno jailo. Lasi